Salvete omnes, rogatur quid Latini nunc temporis legam. Est mos meus semper plurimos habere libros quos legam, placendenim et varietas et nexus inter opera diversa. Ergo brevissime de duobus tantum operibus, quibus nunc temporis incumbo, narrabo. Primum, epistulas Senecae ad Lucilium, quae etiam dicuntur morales, lego. Sum quasi discipulus et asseclas Senecae, quamquam ille minime probaret morem meum, multorum scriptorum legendorum. Ut pote qui moneat in epistula secunda, ne ista lectio auctorum multorum et omnis generis voluminum habeat aliquid vagum et instabile. Sic Seneca. Utcumque, epistulas eius legere soleo, ea ratione, ut singulis septimanae diebus eandem epistulam relegam. Exempli gratia, die lunae epistulam dicamus vicesimam, lego, den die martis eandem vicesimam epistulam, den die mercurii eandem, et ita porro usque ad diem veneris. Sic ago, quo melius non solum verba, sed etiam medullam Senecae sententiarum animo teneam. Bene, praeter epistula Senecae, operam do etiam dialogo illo Erasmi, qui inscribitur dialogus Ciceronianus, in quo Erasmus non solum deridet eos qui dicant eloquentiam sumendam esse e solo Cicerone, sed etiam sescenta argumenta profert contra illud morosius genus Ciceronis imitandi. Procerto habeo et vos desiderio diversae lectiones teneri, ergo vos exhortari velim, sententia quadam, exeadem epistula quius mentionem iam feci sumta. Cum legere, inquit Seneca, non possis quantum habueris, satis est habere quantum legas.